Кыдзи йӧзкостса вӧзйӧмъяс да грант отсӧгӧн республикаын пӧртчӧны олӧмӧ уджтасъяс национальнӧй проект подулын. Мый вӧчӧма бӧръя воясӧ и мый колӧ на вӧчны? Тайӧ юалӧмъяс видлалісны общественникъяс Зеленеч сиктса водзмӧстчысь войтыркӧд. Сыктывдінын Общественнӧй палата нуӧдіс выезднӧй заседание. А медводдза паныдасьлӧмсӧ котыртісны Зеленечын, сы вӧсна мый тані вывті ёна водзмӧстчӧны и чина йӧз, и асьныс олысьяс. Некымын воӧн пӧртӧма олӧмӧ 23 проект. Татьяна Супряткина тӧдмаліс, кыдзи вежсис сиктыс бӧръя кадӧ. Детско-юношескӧй шӧрин — сиктса челядьлӧн радейтана места. Быдсикас кружок-секцияӧ волӧ 500 сайӧ ныв-зонка. Тайӧ вӧвлӧм школалӧн стрӧйба кыпӧдлісны 40 во сайын. Та вӧсна пыр нин колӧ вӧлі мыйкӧ выльмӧдны. Вежисны ӧшиньяс, дзоньталісны вевт, уджъяс нуӧдісны уна сикас проект тшӧт весьтӧ. Весиг школа дорӧ воан туй асфальтӧн вольсалісны йӧзкостса бюджет сьӧм вылӧ. Сиктса бюджет абу озыр, став выльмӧдчӧм вылӧ сьӧмыс оз тырмы. Со и ӧні администрация дасьтӧ заявка 24-ӧд во вылӧ, мед кыскыны сьӧм йӧзкостса бюджетысь школа кильчӧ дзоньталӧм могысь. С 2018 года на территории сельского поселения 18-ӧд восянь ми пырӧдчам быдсикас уджтасӧ: и карса лӧсьыд гӧгӧртас, и народнӧй бюджет, и сиктъяс сӧвмӧдӧм. Шедӧдам грантъяс, ёртасям гырысь овмӧсъяскӧд, и найӧ отсасьӧны миянлы. Тайӧ миян бюджетлы зэв бур отсӧг. Татшӧм сьӧмыс, мед ыджыд уджъяс нуӧдны, миян, дерт, абу. Школакӧд орччӧн тыр ӧдӧн дзоньталӧны стрӧйба выль амбулатория улӧ. Уджъяс нуӧдӧны социальнӧй ёртасьӧм подулын Зеленечса чипан видзан фабрикакӧд. Во помӧдз мӧвпалӧны эштӧдны, а локтан воын нин восьтыны ӧдзӧсъяс да примитны висьысьясӧс. На сегодняшний день у нас отсутствует педиатр. И еще один терапевт выйдет из декретного отпуска. У нас теперь будет два терапевта. На данный момент один. А если педиатра нет, потом куда У нас фельдшер. Фельдшер ведет прием детского населения. Выль амбулатория дзик сикт шӧрын, а ӧні ковмӧ олысьяслы ветлыны сикт помлань. ФАП-ыс важмис нин, стрӧйбаыслы 50 сайӧ во нин. Жырйыс тані этша, но став колана медицина отсӧгсӧ тані сетӧны. Уджалӧ врач-терапевт, кык стоматолог, фельдшер, восьса процедурнӧй кабинет. Ждем уже все. Это видите, у нас какие коридоры узкие. Никакой, как сказать, нету у нас дистанции. Ну, это как бы санитарные нормы, пожарные нормы сейчас. Да, да, так уже хочется поработать в новой амбулатории. Фельдшер. Нӧшта дыр виччысяна объект — выль котельнӧй. 10 воысь дырджык сійӧс тані виччысисны. Ӧнія ломтысянін киссян выйын. Та вӧсна быд гожӧм некымын тӧлысь кежлӧ олысьяс кольлісны пӧсь ватӧг. А кыдз восьтасны выль котельнӧй, тайӧ мытшӧд йылысь сиктсаяс пыр жӧ вунӧдчасны. Уджъяс нуӧдӧ «Коми коммунальные технологии» котыр регионса правительстволӧн тшӧктӧм серти. Буретш Зеленечын тані, да, тайӧ петкӧдлӧ, мый нин тані вӧчӧма, и мый буретш татчӧс олысьлӧн пайыс олӧмсӧ бурмӧдӧмын зэв тӧдчана. И такӧд йитӧдӧн ми локтім татчӧс Зеленечӧ, медым налысь опытсӧ, шуам, бурӧн вӧчӧмсӧ петкӧдлыны и мукӧд войтырлы, кодъяс олӧны миян республикаын. Медводз паныдасьлыны татчӧс войтыркӧд, активнӧй войтыркӧд, кодъяс збыльысь висьӧны сьӧлӧмнаныс сиктлӧн аскиа лун вӧсна. Медым видзӧдлыны, кыдзи бурмӧ-ладмӧ тані олӧмыс, мый майшӧдлӧ татчӧс войтырсӧ, и ӧтув ми лӧсьӧдам, шуам, кутшӧмкӧ вӧзйӧмъяс власть кутысьяс дорӧ, медым бырӧдны найӧс майшӧдлана юалӧмъяссӧ. Общественникъяс мӧвпалӧны волыны быд районӧ, медым гражданскӧй форумлӧн площадкаясын кыпӧдны став мытшӧдъяс, мый йылысь висьтасьӧны местаясын. Дерт, ӧтпырйӧ венны став юалӧм оз позь, но кывны йӧзӧс да вайӧдны майшӧдлана торсӧ чинаясӧдз позьӧ, и тайӧ общественникъяслӧн медшӧр мог. Татьяна Супряткина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Зеленеч.